Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk membuat video. Dan untuk video kali ini yang aku nak share sebenarnya mengenai komen-komen di channel aku lah. Oke, sebab ramai di ruangan komen nih tanya masalah motor yang tidak hidup dan motor hidup tapi mati-mati, dan satu lagi motor bila hidup timing dia tiba-tiba naik walaupun tanpa pulas minyak. Di sini kita akan jawab lah di mana persoalan dan permasalahan yang kamu hadapi. Oke. Untuk masalah yang tidak boleh hidup, sebab yang paling banyak pertanyaan tuh ialah masalah motor yang tidak boleh hidup. Oke. Api semua ada, minyak semua oke, pendek kata semua oke, tapi motor tidak boleh hidup. Oke. Kalau dari segi masalah motor yang tidak boleh hidup nih, walaupun kamu sudah tukar barang, apapun yang kamu sudah cek semuanya oke, mustahil lah motor tuh tidak boleh hidup. Oke, selagi dia tiada masalah, selagi itu motor boleh hidup. Jadi kalau motornya memang langsung tidak boleh hidup, apapun kamu semua sudah cek, kamu cakap semuanya oke, tapi motor masih tidak boleh hidup, bermakna ada masalah. Oke, ada masalah. Mungkin disebabkan cara kamu yang kurang betul, yang menyebabkan motor tuh tidak boleh hidup. Oke, untuk motor yang tidak boleh hidup nih, benda penting yang kena ada api, minyak, dan kompres. Oke, ramai yang cek api sudah oke, minyak sudah oke, dalam cap semua oke, turun, tapi motor tidak boleh hidup. Tapi kamu tahu kompres itu sama ada oke atau tidak? Untuk mengetahui kompres itu oke atau tidak dari cara luaran, kita boleh cek dari engkol. Bila kamu engkol dia kosong, dia lembut, itu bermakna kompres bocor. Oke, dia tidak kompres lah. Tapi andai kata dia keras, masih ada tekanan, bermakna kompres itu masih bagus. Mungkin ada salah satu penyebab yang menyebabkan motor itu tidak boleh hidup. Oke, mungkin dari salah satu dari karburetor ataupun dari benda lain. Walaupun kamu nampak api itu keluar, tapi kena tengok betul-betul api itu keluar normal atau tidak. Sebab api ini tidak bermakna dia keluar dia oke. Walaupun dia keluar, tapi kadang ada dia tidak normal. Maksudnya dia tidak normal nih, kadang dia punya timing tuh tidak ngam, tidak tepat. Oke, kemungkinan besar yang macam contoh lah yang aku bagi tahu tidak tepat tuh salah satu, kadang-kadang piston tuh sudah menuju ke bawah baru mengeluarkan percikan api. Itu sebenarnya yang timing yang tidak ngam. Sebab kalau kita pikir betul-betul dia punya cara kerja, api ini akan keluar sewaktu piston nih menuju ke atas, menuju ke sini ruang pembakaran. Piston menuju ke ruang pembakaran, api itu baru keluar. Itulah api yang normal sebenarnya. Tapi kalau api yang tidak normal, yang maksud aku bagi tahu tadi, piston nih menuju ke bawah, api itu baru keluar. Kadang-kadang ada boleh jadi begitu. Sebab apa? Yang menyebabkan dia macam tuh boleh jadi dari ada satu daging magnet tuh, dia punya tonjolan tuh dia tidak tepat. Kemungkinan besar dia punya key magnet mungkin dia patah ataupun dia lepas, jadi makin pun lari. Itu boleh jadi juga dia ada api tapi tidak tepat, jadi tidak boleh hidup. Itulah salah satu punca motor tidak boleh hidup. Oke, dan lagi satu kadang boleh jadi dari segi CDI. CDI pun boleh jadi juga dia ada api tapi dia punya timing tidak tepat. Bila kamu tukar CDI lain boleh hidup, tapi CDI masuk situ tidak boleh. Tapi CDI itu bagus, mengeluarkan percikan api, tapi tidak tepat dia punya timing. Mungkin dari segi kadang-kadang dari masalah CDI itulah, mungkin dia punya quality tidak bagus ataupun ada masalah sedikit dari hasil buatan orang. Kadang-kadang begitu juga boleh jadi. Oke, jadi kena paham betul-betul. Yang paling penting kalau motor ini mau hidup kena ada kompres, minyak, dan api. 3 benda tuh kena ada. Tanpa satu motor tidak akan boleh hidup. Oke, kena paham untuk dari segi masalah motor yang tidak boleh hidup. Oke, kalau untuk motor yang mati-mati ataupun motor yang susah hidup, dia hidup tapi lepas minyak dia mati. Walaupun dah tinggikan timing, lepas minyak mati. Itu boleh jadi valve bocor Masalah tuh valve bocor. Kadang-kadang boleh jadi yang nih out. Valve out nih bocor. Sebab kalau dari segi valve in dan out nih yang selalu bocor ialah nih out. Kalau ini dia jarang. Selama aku bongkar motor lah, ini jarang. Ataupun dua-dua nih bocor, dia jarang jadi. Yang selalu jadi yang ini. Sebab sisa pembakaran semua limpas dari sini.
Jadi kadang-kadang ada pembakaran dia punya kerak-kerak tuh sangkut di celah-celah nih, itulah yang menyebabkan dia bocor. Boleh jadi. Oke, jadi kalau motor nih yang kadang-kadang kamu rasa lepas minyak ataupun tidak tahan minyak, dia boleh mati, tiba-tiba mati, itulah yang menyebabkan terjadinya masalah macam tuh, ialah nih valve out bocor. Solusi dia macam mana? Solusi dia tuh korang kena green lah, macam yang video pernah aku tunjuk. Korang green bagi dia rapat nih, bagi dia rata, supaya benda nih tidak bocor. Macam mana mau cek ataupun macam mana mau tahu bocor atau tidak nih bang valve out? Kamu boleh menggunakan nih petrol, minyak petrol. Kamu tuang macam nih, lepas tu kamu tengok. Kalau dia mengeluarkan di sini ataupun timbul basah di sini, bermakna nih bocor. Untuk ini pun sama cara dia, dua-dua nih sama. Tuang petrol, nampak sini. Kalau dia basah ataupun dia ada minyak mengalir sini, bermakna dia bocor. Bila dia bocor, korang kena buka semua, green. Bagi dia halus balik. Obat untuk green yang nih. Yang nih. Obat untuk green bagi dia rata nih, bagi dia halus balik, bagi padat lah. Aku gunakan yang ini. Ini korang boleh cari di kedai hardware lah. Ada jual. Untuk masalah yang tuh kita ada jawab. Dan masalah satu lagi ialah masalah bila kita hidupkan enjin awal pagi tanpa kita pulas minyak, timing tuh tiba-tiba tinggi, seolah-olah macam kita pulas minyak, sedangkan kita tiada pulas minyak. Tapi kenapa boleh jadi macam tuh? Ada juga terkena masalah macam tuh di ruangan komen tuh, pernah tanya, aku ingat lagi. Masalah yang tuh bila kita hidupkan enjin tanpa pulas minyak, timing tuh tiba-tiba tinggi, dan lepas tu dia pandai rendah, lama-lama dia akan mati. Masalah utama yang menyebabkan dia jadi macam tu ialah valve ini bocor. Valve ini bocor. Bila valve ini bocor, secara otomatis minyak tu akan mengalir sini, keluar basah. Jadi bila minyak tu mengalir di sini, itu yang menyebabkan timing tu tiba-tiba tinggi, sebab dia terlebih masuk minyak. Jadi timing tu akan naik tiba-tiba, lepas tu turun, lepas tu mati. Boleh faham ya? Jangan pula kamu dapat masalah macam tu, kamu pergi usi carburetor, sedangkan carburetor tiada masalah. Yang jelas bila carburetor tu masih original, tidak pernah kacau, kamu tidak boleh langsung salahkan ataupun kamu tidak boleh langsung target carburetor yang bermasalah. Mesti ada masalah lain, sebab carburetor ni dia jarang rosak selagi kita tidak pernah kacau. Kena faham betul-betul. Apalagi kalau kamu rajin servis carburetor tu, tidak akan boleh jadi masalah. Yang penting cara tu betul, jangan cara tu salah, semua benda kena paksa, cara buka pun paksa, buka pun kena ketuk. Itu cara yang salah. Boleh faham ya? Untuk pertanyaan di ruangan komen tu, aku harap video ni dapat menjawab kamu punya soalan dan dapat membantu kamu punya masalah. Yang paling penting, yang belum subscribe tu jangan lupa subscribe. Bila tengok video aku ni, aku harap kamu boleh subscribe lah, biar kita makin semangat buat video. Dan untuk yang sudah subscribe, terima kasih banyak sebab sentiasa support aku punya channel, walaupun channel aku ni masih banyak kekurangan, tapi insyaallah kita akan sentiasa buat yang terbaik untuk orang. Dan yang paling penting, apa yang kita sampaikan ni kamu boleh faham ya. Apa-apa yang kamu tidak paham, kamu boleh tinggalkan di ruangan komen. Insyaallah kita akan jawab semua persoalan dan permasalahan kamu. Mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Kalau ada tersilap bahasa, mohon maaf. Selamat Hari Raya untuk tahun depan. Terima kasih. Thank you.